O, ih muonz naaiv yiem Mienh hnyangx 10 hlaax saeng-3. Heuc muoz-doic daaih caux yie mbuo buov mueiz nyanc muoz-dorn nor, muoz-doic yaac mv daaih orqc. Heuc yie mbuo nyanc gau mv maaih diuh nquin, baac diuh nquin nzung. Heuc dauh mv daaih, dauh fun, ziex dauh fun yaac mv daaih. Ndau maaih nduqc dauh heuc La'uv Nauz naaiv yiem naaiv. Ninh naaiv loz deic-bung yiem huaav nyei cin-horh orqc. Yie mbuo daaih taux naaiv juangc deic-bung. Yie yiem Sa'baac guov se yie yaac daaih taux naaiv buangh zuqc ninh mbuo, ninh mbuo leiz mienh duqv yie naaiv orn jaa naaiv, yie naaiv daaih auv naaiv heuc Cengx Mengh naaiv, ninh nyei domh mienh heuc I Mengh. Aeqv, naaiv dauh La'uv Nauz nyei domh mienh heuc Leiz I Zoih. Taux naaiv yie mbuo lorz buatc cien-ceqv orqc, yie mbuo nyei muoz-doic yiem ndiev deic-bung nzengc aqv. Maaih dauh nyutc jiem youz, nyutc siouc youz, nyutc nyaanh youz mbuo. Maaih dauh muoc se heuc Meix Sengh, maaih dauh heuc Naix Guangv, dauh heuc Lai nor orqc. Ninh mbuo orn jaa yaac mv juangc naaic deic-bung yiem. O, daaih naaiv deic-bung yie ganh daaih naaiv caux dauh auv daaih naaiv daaih, dorh deix fu'jueiv daaih naaiv daaih zuqc yiem naaiv zuqc haiz kouv nyei guov se daaih, duqv gau deix hnyangx zungv baengh baengh jiex. Se daaih hnangv daaih se ngorc lorqc aqv. Nyaah zinh nyei mv maaih gaux norqc hnangv. Hiuv yie caux dauh nauz mingh lorz nyaah zinh norqc nauz orqc. Muoz-doic, duqv nqemh zingh mangc yie mbuo, yie mbuo naaiv gorngv yie mbuo deix baav henh mbienx. Dangh baac dieh nzung orqc, baac dieh nziaauc henh mbienx nzung naaiv yie liangh liuh oc. Yie mbuo naaiv liangh liuh se guaih yiem hnangv. Mv maaih, mv duqv kuc yiem biauv, yie liangh liuh gorngv waac. Naaiv yie mbuo maaih deix mbiorngz nqaai orqc. Nyanc nqoi mv maaih aqv. Maaih mv dien mueiz dorn mueiz njiv dorn lo haic, deix baav pli blatv tatv nduov daaih nor daaih ceix gorngv gouv se yie naaiv ndoqc naaiv liangh liuh ceix naaiv gemh ndiev. Baac dieh nzung gaax muoz-doic oix muangx se muangx oc, muoz-doic mv oix muangx zorqv puotv nqoi oc naaiv. Mienh gux mienh aqv, gorngv waac yaac se keix yaac mv njang, yaac hmien minc yaac mv nzueic aqv. Baac nzung daaih mv benx muangx. Jiem yie mbaeqc zoih lorqc naaic, se liemh nyei ndie lorqc, zoih lorqc lorqc oc naaic liuz, fiem leiz oc huaang oc. Zoih lorqc mbaeqc se liemh dorh nzauh yie lorqc, jiem leiz yie loh, nauv naaic nyanc haengx taux win oc. Jiem yie zaangc sen jiu zoih nzuonx louh, zorqv duqv louh se yangh buangh daaih nzuonx oc, win oc. Daaih nzuonx win duangh mbic mbenc yiem louh, cien-ceqv louh zoih naaic guv naanc wuic louh buangh oc. Cien-ceqv mbaeqc zoih guv naaic fiem zongx guaav oc, nyanc zoih leih naaic guv fiem meih oc guv. Nyanc minc mbaeqc zoih guv naaic fiem zongx guaav louh, ndongc hnangv se zinh corc se nzoih juangc louh win oc. Maaih baac deix haaix diuh win nzung oc, deic-bung muoz-doic camv duqv jatv naaiv mienh gux mienh. Naaiv yie mbuo naaiv leiz gemh ndiev nzauh baaux aax nziaauc. Cien-ceqv mbaeqc zoih guv naaic naanc faang wuic oc, oix mongc louh maaih wuonh taux wuic oc buangh oc. Youh nyanc mbaeqc muoz nyanc zoih nyieqc zoih joux nyei saeng louh, yaac tingx se nyinh wuonh taux yienv oc, nyinh oc. Laangh faam ce wuonh se muonc jiem oc, se muonc louh youh naaic nyanc horc yangh oc fiuv. Se muonz mbaeqc muoz nyanc horc yangh zoih louh, haaix nyanc se maaih fiem tong fienx o, daaih o. Gorx nyanc mbaeqc nyaam doic naaic zongc guaav zuangx o, cien ceqv louh leih guv fiem meix louh guoqv. Yiem zuangx cien yienh nzoih liouh ei louh, yiem duqv louh juangc naaic hiaangx laanh guaav o, laanh o. Muonz jouh weic youh nyanc horc yangh fiou louh, minc zaangc se gong naaic bouc fiou haic o, nzangc o. Yiem jouh weic tengx wuonh naaic tong fienx nyei mbuo o, gorx saau louh duqv naaic diuc orn lorz o, fiem o. Muoz nyanc mbaeqc njiec nyanc tong fienx mbuo o, horc diuc se gong bouc bing mbuo o, miuc. Miuc zeiz ndoqc liemh zoih yietv nyei saeng louh, miuc zeiz dorh naaic nzauc guaav zuangx o, cien o. Bin mbuo zuangx cien naaic nzauc liouh ei louh, zoih win se yaac ndoh buangh nyinz nyouv buangh. Maaih fiev maaih ei naaic zunc fienx nyei taux louh, nyunc jouh se dangh liouh yiem tingx o, wuonh o. Faang muonz mbaeqc zuangx cien naaic kuv nyinh waac louh, yienc zuangx iuc cien guaav bienv o, miuc. Miuc zoih deix dauh naaic hih deix louh, nyiex guoqv se maaih fiem tong fienx o, daaih o. Nyiex guoqv mbaeqc maaih fiem tong fienx taux louh, yiem gin yiem tingx se cien naaic nyanc tong yiem naaiv o, nyinh o. Meih yie duqv nquin daaih, yie naaiv gemh ndiev. Naaiv meih nauc hnamv haic yie cingx daaih naaiv nziaauc hnangv. Gorngv taux baeqc dorh zanc mv daaih naaiv nziaauc, heuc nqoi qaqv dauh liouh fun mv daaih nziaauc, deix maengc yietv fun mbuo mv daaih nziaauc. Ih muonz daaih la'wuov norqc daaih ceix nziaauc laengz zingh camv. Mbuo muoz-doic, muoz-doic nzoih bieqc laaix, mangc yie mbuo gorngv henh oc, se henh henh zien zien jaa jaa yie mbuo hnangv haaix yie mbuo se gorngv haaix yie mbuo mv oix gorngv zuiz zuiz mienh. Muoz-doic camv haic yie deic-bung mbuo jangx taux yie, jangx taux mbuo deix gorx-youz doic muoc mbuo hnamv taux yie. Haaix zanc juix deix baav nzung bun muangx oc. Laengz zingh camv, bye bye.